Mane nono bo nukha. Tei kaisa Lila. Lila je gari painani bagwi tei advertise khlaimani. A Lila khlaimani khe abo khe norok twlang bai khe company da Lila no twlang? Abo ang sai. Lamsogo naijak joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno. Naidi norok social media o jora kolokma romwi o thangnai maso kaisa belai kheno tamhinai pirjagwi tongkha. Abo tamhinai abo hairok chwng bosor waisa rok nugo, chwng tom soro nukha, abo hai chwng tei khe tabuk o jora nukha, tei khe khoroksa bwrwini bagwi kisa kobor. Aboni baksa borok tabuk Devdas rok hinwi social media viral khai tongo. Hingke chwng saimanai bo bahai khe Devdas wngkha. Chwng abo haino bini bising chwng cherwi nainai tei bo bahai khlaiwi tamoni bagwi sak sakno thwinani, sak sakno bwtharnani abo hai hinwi sana nangkha chwng. Bini khuktwi chwng khnanai, hingke nono lamsogo takhuk Prashanto no, ang jagano. Hingke chwng nugwi mankha nini video ang Facebook, YouTube rogo. Hingke aro nwng kwbangmano saksa saksa thwinani bwrwini bagwi amtwrok hinwi nukha. Hingke nwng abo bo bisini simi nwng bo bwrwino hamjakha abo hai wngkha. Naidi abo kaisa ang omo hai accident wnglai thangdo. Kaisa je ani life o, mane ang bono first hamjakmani mla. Hingke ang first khe pokna soiliya. Mane, kwbangma chwla rok khe to bo thang to, thangnai borok thang se to hinwi baksa abo hai khe sawi ya koi yakarwi rok to. Hingke ang khe first hamjakmani bagwi bono yakarna muchung liya. Haiphano abo khe hai do first hamjakmani kaisa abo bwkha o torogwi thangkha. Hingke abono ang huna nai tongo, huwino manliya. Hingke ang bo kwbangma borok bai nukjakna muchungya, abo hai tei ko. Hingke nukjakya wngna muchungmani bisingtwi, hingke bono teisa mana manno hinwi ang abo kaisa o je channel YouTuber rokno ringwi, bono aro ang kaisa interview rwkha, hingke borok talangkha. Aro talangni bisingo hingke no ek din ba dui din ni pore hingke no kwbangma borok bwrwini bagwi se, bwrwini bagwi hingke jotono Devdas rok hwnlaio. Devdas hingke yaphuru simi Devdas hinwi je abo khe je Laibuma TV ni ei je Modhu Debbarma ta, bo owner bo, bono Devdas hinwi swi rwkha. Hingke bui nugwi thangkha hingke abono Devdas hinwi tai ko. Hai ta. Nini a bwrwi bai hamjakgwi bo bisini simi hamjakgwi abo hai. 2018 ni simi do, abo kaisa ekdom bwkha phatinai abo hai rok. Abo muitu mankha khe 2018 ni a somoi rogo hwnkhe, bobo hamjak tongo, abo hamjagwi tongo. Hwnkhe, 18 ni simi khe tabuk chorikha. Ta 25. 25 hwnkhe, 25 hwnkhe, 7 years. 7 years pore se, tini se bo khoroksa chwla bai logi logi tongwi ano call khai. Call khai a chwla se kutugo ano. Tangwi nwng kwbangma channel rogo sawi tongo, nwng laisiya da, abo hai rok sai tongo. Yang ani bwkha yang phatiwi ani mwktwi se sumudro hai tongkha. Sumudro hai no ta hai, joto mwkhang se si thango, hwnkhe mwktwi bai se. Hwnkhe abo hai no bo siliya tai ko. Ano se ulta kutuk tongo, nwng tang khainani sai tongo, abo hai nwng laisiya da, abo hai sai tongo. Hwnkhe ang bono sakha, tamo laisinani ang. Bo to puila ani bwrwi se. Nwng le twi, swkangni se. Ang le 7 bosorni, hwnkhe ang bahai poknai ba. Ani bwkhao tabuk kaisa swijagwi thang bwle, hamjakmani khe bo huida man. Nwng naidi hamjakkha. Nwng bo ta khoroksa bwrwi hamjakkha, obono kagwi rwkha, tei khoroksa bwrwi bo kaijakha. Haiphano nwng kagwi tongo phano a bwrwino muitu manwi khep khep wngwi joto borokno abo hai tei. Naidi, nwng bwrwi bai, bwrwi kak thani bo, nini bwra chaya, nini bo, nwng bo naikolmani bo ma chaya, bo kak thana abono. Naikolma chaya wngya, wngkha abo hai. Bo ano kakmani problem wngkha, bini wngkha kaisa tongmung do, bo ano belai mar khe risi twi, hwnkhe ang bono aphuru sao, aswk risi twi laikha hwnkhe nwng bai ang salsa ma kaklainai hinwi. Risi twi o kwbangma bwrwi rok bai kok rok sao, aphuru sao, kintu ang sama kwrwi, kunu sama kwrwi, ang to baire o se tongo, bo Tripura o tongo, ang Hyderabad o tongkha, Kolkata tongkha. Tei abo hai khe ang aro private job khai tongo ta. Aro tongo tei onek kwbangma kok sao, nwng phaiya khe phaiya tongwi sao. Ang khe nwng bo kagwi tongmano sao. Khe ang samano hai ta kakna ba ang nwng kwrwi tongmai. Abo hai kok sao. Kagwi bo khe tabuk hwnkhe o je June ni, thangnai June. O 2024 ni June o, 24 June o bini buma thwikha. Hwnkhe ang aphuru Hyderabad o. Hwnkhe Bini buma thwikha, hwnkhe no ang logi logi no phaikha. Ek din dui din pore phaikha, to phatsatai je urgent no, hwnkhe to flight ticket o bisi dam bai, 3 din pore tamo se 16-17 hajar ma rwkha. Abo hai khe phaikha, hwnkhe buma thwimani jaga o phai naiphaikha. Hwnkhe naiphaima pore hwnkhe o aphuru simi no kaklaino start wngkha. Baikhe hwnkhe ang phaikha, hwnkhe bini bumani 13 din no kaklai baikha. Jotono ang help khaimani bisingtwi, hwnkhe aphuru khe wngkha o je kisa aro 13 din bwla, hwnkhe ang tei chwng aro akorokni hani samung se tangjak. Bini bumani je thwimani ang masa khe no je chalai tei ba thwikhe hwnkhe mangso rok chai 13 din rok ta. Hwnkhe abo hai khe ang chai tongkha, chai tongmani bisingo hwnkhe 13 din laikha, bekereng rok akorok khibi phailaikha, hwnkhe sarigo hwnkhe aro kwbangma chini sak chalai rok tongo. Kumui khlainai, dara khlainai, to buai rok akorok dei to, hwnkhe biya nanglaikha, hwnkhe biya nanglai bisingo bini kumui kisa phatara wnglaikha. Bo khe phatara khaijak mano do, mehe bo khe buino phatara khaio. Hwnkhe bono khe bui phatara khaimaya, hwnkhe mane ang bo phatara khaiya, bono nang sa mai chanai hindi, kumui hinwi dagar twi phimani tai, hai khe romwi, hai khe romwi gul tei dumse twi phima ta, hwnkhe tamo. Nwng se swkang hindi no bang, hwnkhe chengera hai to, hwnkhe ang bo hai nwng se hindi, hindi dagar bai te dagar bai te, aro no bini kumui accident khlai. Emni khe bula bulaiya do, mane bulaiya, suru dagar lai ma se, hwnkhe kisa kok bangkha, bo bo chok kephek, hwnkhe ang bo chok kephek, mane biya ta. Hwnkhe omo hai no phege, mane kunu borok siniya omo haiya. Hwnkhe kaisa abo haino wngkha mane yang dukho ni bo, kuni bo kosto rok ni bo khe haino tei joto Tiprasa rok tabuk hai khaio, obo hai kok no sajak khe, hai phano sai khna rwkha. Aro ni simi bini kumui kisa sa, kisa sa haino, kunu haino body touch khailai khe dagar mani kunu tei thapra rok, kunu tei halai ya rok halai, kunu fight kwrwi. Aro ni bisingo bo chajak kha, hwnkhe aro bo chajak liya, bo chajak liya ta hwnkhe bini bupha phai kok sabai kha. Hwnkhe bini bupha wngkha sakha, ano se hwnwi tong phio. Ulta hwnkhe ang sakha, "Norok joto ex wngna, ani chaliya," hinwi ang ah jaga no tong tongkha. Hwnkhe phung hai khe hwnkhe no bo kok saya wng tongkha. Bo bwrwi ta phung hai khe kok se saliya, kok saya. Hwnkhe bini kusung tongo, bini kaka song, bini kaki song, hwnkhe borok kaham. Ma khe bini piya song khe. Hwnkhe bini buma songni, bini buma to thwi thangkha, bini buma songni ayangni borok hwnkhe ta. Mane kisa test kari tongo tai to. Abo haino borok no ano swkago abo hai tai to. Nwng naidi, chwla bai bwrwi hamjak tongma jaga o kwcharo kebengnai kwrwi sara kebo swkang maya. Life o joto life no abo hai. Naidi tabuk o bwrwi ano hamjak tongkhe bomo phano hamjakya wngnai. Bini jati gusti phano hamjakya wngnai. Kwcharo kebengnai tongwi se abo hai khe ma kaklai. Aphuru simi hwnkhe ang khe bono omo hai uansuk do, ani bwkha to hamjakma tongo le. Hwnkhe ang aphuru sakha, "Thik ache, nwng ta ano joli tongo, nini ama bo thwimani kutung kutung hwnkhe ba, thik ache, nwng bwkha hamgadi," hinwi bono ang saui akui no nogo Agartala phai paikha. Agartala phai ang tongkha, sapta kaisa moton tongkha. Bono call khaikha, phaiwi nogo happhaiwi ang sok paikha hinwi call khainai bai se call se hapliya. Block khaisi ta number. Hwnkhe ang pore ani amani number o call khaikha. Ani ama number duita tongo. Aka ama number mobile nakha, mobile ama mobile hori call khainai call se hapliya ani bai call khainai. Bini bo block. Duita number block khaisi kha. Ang pore hwnkhe babu phaijak kha, babu bazar ni phaijak kha. Phaijak kha babu phone tubudi call khainai gana. O chini number jotono block khai tongkha. Babu number o call khainai mani block wngkha. Taisa omo hai wngwi aro tang ama babu bai simi tongwi tongo. Hwnkhe ang taisa aphuru khe nogo thangjak kha. Hwnkhe yango bo call khailiya khe bini nogo ang thangya kho, ani kami thangkha, kami thangwi dara ni mobile nai call khaijak kha, block. Hwnkhe bachani bai khaijak kha, abo block. Kakani bai khaikha, abo block. Hwnkhe tei kaisa kakani bwsajwk tongo, bini bai khaikha. Tin jona borok bai khaikha, kakani bwsajwk tin jona tongo. Hwnkhe khaimani jotono block. Hwnkhe haiphano kunu wngjakya do ang hamjakma tongba thangnai hinwi no. Hwnkhe bini buma thwimani death certificate, eko city center gana to regular death certificate. A death certificate borok nangmani phai bini kaka song, hwnkhe tei bini kaka masa tongo. Hwnkhe tabuk ani bwkra tei ex bwkra. Hwnkhe bo phaikha, borok phaikha hwnkhe ang borok ba thangwi call khaiya, bwkra no call khai, norok borok khai certificate no phaikha, death certificate hwnkhe ang thangnai phainai. Hinwi saui borok malai teisa thangkha. Teisa thangmani pore hwnkhe no thangkha, mairok chalaikha, kha dipor khiring khiring o, borok rubber radi so, ang to rubber radi thangwi saprakha, rubber rakha ekdom thangwi bo, bo pura rakha do, ang pore dipor o hwnkhe no bo scrap da tamni tangwi phwranwi tongo nokhla o. Nini bwrwi? Ani bwrwi ta. Hwnkhe buma kwrwi khe bo ma khaisinai hwnkhe aphuru khe ang thwi tongkha. Thwi tongmani bo sao. Tamo thwimano tongo sao. Kochok khai thwimani thwkha ta, waisa phano rwya khe bising borok sakha bwle. Thwi tongmani khe bo sao. Nono le nini ama sok omo hai khe rubber rok ramani akomani rok chajak glak, ano se kutuk gana ko ano song kha sa. Nini abo tabok ko kebsi kwrwi khe khaino no kwma khainai ta. Hai phano abo wngya, nini ama sono kunu samung khairiya, nwng kosto wngjak khna, oro phai belai kosto wngjak, bukis tongwi khna oro khaisa. Abo tamo bai sakha? Abo tamo bai sakha bo, mane bini toi song rok khai chajakya hai, tai ko, mane bini tamo property rok tong semya ta, bwswk, boni rubber bagan rok abo rok tongo ta, aphuru rok nana kirijak, yang buma kwrwi khe ba, hwnkhe aborokno hai ma tongjak ta, hwnkhe bini toi song kwcharo kisa ta suchi rok yok kha na, abo hai ta chini kok tabuk suchi yok lai. Hwnkhe abo hai khe salaimani ta, hwnkhe bo aphuru khe sabo, "Nwng oro phaima bugwi tongkha." "Hai bukya, ang tei kok ta sadi," hinwi ang sai tong tai kok, teisa tubui nakha thuma ma sai. Ulo hwnkhe nang waisa o paikha. Thaichuk tongkha aphuru. 2024 ni o thaichuk choli tongkha, thaichukni season ta. June rogo thaichuk man le. Hwnkhe a thaichuk rawi sai tongkha, hwnkhe rawi sai tongmani bo sao, "Nwng kwrwi ba ang choli mano, nwng kwrwi ba ang tongwi mano." Hinwi sao, tamo kok sa bo, ano nono karwi tong si maya, hwnkhe bo sao, "Nwng tak nogo thang tongwi gwi di." Jora no, "Thik ase, nwng dagi khe ang thangnai," hinwi. Hwnkhe, aboni pore hwnkhe bo sao, "Thik ase, nwng kono phuru hwnkhe nwng phainani phuru hwnkhe ano sadi." Hinwi sao, hwnkhe waisa switch off khaimani pore ta. Mane chini call rok jotono block khaimani pore, ang teisa thangwi block khulugwi rwui kha. Je number sinijak rok jotono bini mobile ni block khulugwi rwui kha. Hwnkhe oro khe bo sao, "Nwng kwrwi ba ang choli mankho tabuk, tabuk nwng tongna nangya kho." Khe ang nono bono samung khai tongo sao. Khe thik ase, khai ang thangna do, hinwi bono sakhe khe, da phone se tongo. Oro khe phaimani hinkhe teisa call khaikhe, call khaimani tei sai rwsuk, "Nwng ano ta phaisidi." Ta phaisidi sao do, hinkhe hai tamo kok sa bo, "Ang to phainai, na narwk maya ang phainai," hinwi sakha. Khe thik ase. Hwnkhe ang tong tong rw kha, bo jolijakma bagwi no omo hai wngkha na, hinwi ang stop khe bono call khaiya, tong tong rw kha, 1 mas moton khai tong bagwi, 1 mas khai tong tong kha call khaiya. Ang tong maya call khaikha, hwnkhe call khaimani receive khaiya, receive khaiya, receive khaiya, receive khaiya, ulo khai tak khaikha, receive khaini pore hinkhe no, ulo hwnkhe no Agartala phaikha hinwi khwnakha. Agartala borok phai bo? Bo Agartala bara tong phai. Buphai masa tongo chwrai. Hwnkhe bono porina bagwi ta. Hwnkhe porina bagwi o Agartala phai tong phaikhe hwnkhe ano sab saya. Olo se khwna o Agartala bara thangkha bo hinwi. Hwnkhe bini bosong hwnkhe to borok kaham, bini kaka song, bini buma buphani phaisingtwi hwnkhe borok kaham, buma song hwnkhe borok hwnwi. Abo hai ta. Hwnkhe ang aphuru simi no bono sakha. Tangwi nwng kisa chabai le, o kisa chani bagwi le tamo se kotor thang ba? Hinwi bono ang sakha, hwnkhe bo aphuru kunu answer bo rwya, kunu call simi receive khai cut khai, call receive khai cut khai, call receive khai cut khai, thwngjak se bo de. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang uansukha, thik ase, nono ang nanai, nwng jesphano tongdi, bo ano age swnglaijak tongo. Abo hai, ang bai kaijakya hwnkhe bo kaijakya se thangna bo, bwrwi khaisa thwina bo. Aphuru hamjakma bagwi. Aphuru hamjakma bagwi, tei abo hai ta a jora o ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe o koi dino hwnkhe tamo wngkha kha, chwlani nok thangpaijak kha. Ang o koi dino je video rok aphuru sarwi tongmani, abo rok nukha hwnkhe waisa waisa call khaio. Hwnkhe ang bahai khe wngkha, abo tei kaisa huijak tong kok ta. Actually bo hwnkhe kisa rang puisa ni lob wngkha na. Karon ani yago rok aswk kwrwi bwla. Bo ang mani kaisa kok tongmani bo. Abo kaisa o jaga je sai tongmani se. Abo kaisa kerong kothoma hai. Jekunu borok lob nangkha hwnkhe, a lob no kwlwgwi paio. Abo bini ta uansuk nai je to noni bwrwi kagwi thangkha. Nini chaya nini kakhwna naki alada bwrwi bai swk Bui o jaga o suchi yornai tongo. Mane bwrwi no hamjago abo hai. Hamjago, hamjago. Bo aphuru bo kok se sai tong kha, ang thangma kok sai tong, phone rok joto tang rw, ang joto bini phone rok block rok khulgwi rwo. Hwnkhe ang aro kwrwi hwnkhe tei khoroksa borok phai kok sai rwbaio. Abo hai. Abo hai tei kok. Ekta bo jibon phano kaiya, actually hwnkhe bono tabuk bini toi hwnwi no ta, toi se hwnkhe moi rok. Borok kono bono khaikha, borok salai khana. No jala bai thang tamo nai bini kunu kwrwi, nok nukhung kwrwi. Actually ang gorib no. Ang gorib no do. Dorkar, abo to nwng kakmani wngkha. Jephuru nwng social media o rwkha. Nwng ta uansuk social media o abo hai khe bwrwini bagwi khobor wngwi sawi rwkhe da, a bwrwi manphina abo uana uansuk. Abono manani bagwi no sao ta. Mano. Taksa jora maya khe bo phaiya tongkha, kwbang borok no bo manma rok, phaima rok, kiphilwi rok phaikhe wngkha no. Naidi social media o nwng rwkha mane abo nwng borok kaham da wngno, hamya wngno, abo to puila saimanya. Jephru nwng social media rwi rwkha, nini mwkhang mui saiman thangkha, omo bwrwi bai kobor hinwi sla, omo bo hai video swnamnai sla, hai tabuk nini reputation tongo borokni, mane borom kobor bai hino. Hingkhe tabukno buijono hwnkhe kobor hwnai. Nwng jeswk phano kaham khlai di, nwng social media hai bwrwi bai saka. Phiya nwng uansuk kwlai sanya. Bwrwi kwrwiya, khoroksa ya swngcharo. Chwng kwbangma khai bwle, gari kwbangma lai thangkhe, gari khungsa bathya, bathya khungsa bathak bwle. Nwng a bwrwi thang paikha, lebi. Nwng alada bagwi chaitokna nangmani. Phiya nwng obo khe social media phaikha. Aboni nukhungni bagwi, nini ma, baba, kaka, kaki, yong, tong, abo kisa nwng puila uansukmani. Thikno chwng borok manusurok hamjago. Kobor kobor jani hamjago to? Hamjago. Niji chwngbo hamjago. Nwng hamjagwi nwng omo hai wngkha. Buino tabuk Devdas rok hwnwi hinwi tonglaikha. Hai diba? Hwnkhe tabuk nwng omo hai khlai de wngmani nwng tabuk move on khaina muchung mane kaisa kwtal yapri sena muchung o bwrwino pogwi. O bwrwino hwnkhe to poknani nangsinai. Mane ang khe mano no hwnkhe 100% mano no hwnwi ang bwkhao ekdom uansugwi tongmani ekdom ani mission fail wngkha. Karon tamni hwnkhe tabuk bo tini no ang bai kok sao do. Tamni kok sa bini logi chwla se tongo, je bono talang thani chwla, bono nogo talang thangkha. Hwnkhe ang manse swkang o chwla kok saya hinwi se swkang, ang khe manano 100% manano hinwi uansugwi tong tongo do. Ang omo hai khe social media saphano bo ani bwkhano buji mano. Agi bo bo obo hai ang bwkha bising bisingo dukhu nang tongmani, kabui tongmani, je kok saya tongmani, a kok rok joto sai rwo. Hwnkhe ang bo, ang je omo hai wng tongmani bo nukha khe kiphilwi phaino hinwi ang chance uansukmani tei bo. Hwnkhe aro tamo kha, aro bisingo hwnkhe bo je tabukni chwla, bo wngkha khoroksa kunu phano khaiya do, kunu phano khaiya. Haiphano bini kisa hai pai borok rok wngkha na, abo bini bo ano agi bo sao, "Nwng ano tongo bike bo kai berai ri maya, kunu jaga talang maya," obo hai ang bwswk dukho nang, o kok rok muitu ma khe ekdom pura bwkha tamo hai se ma, bwkha dwk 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 wngwi tamo o guitar tamma hai se wngwi sano, ani sori sori se kwrwi thangmao. Hwnkhe a kok sakai ta, mane ani omo hai no wngkha na, bono ang maya wngmani karon hwnkhe, je ang komjor wngkha, plus ani bank balance kwrwi, hwnkhe iko bono kaham khe manliya, aboni manliya, aboni bagwi bo ano chwla lubna wngkha. Abo haino to tini chwla kok sai tongmano, nini yago tamo tongmani kunu kwrwi, nok kwrwi, kunu kwrwi, bike kwrwi, gari kwrwi, mobile kwrwi, tamo tongo sai joto kheno abo heart touching wngkha kok samani. Ta bwrwi yakarwi kha, nono kwrwi hinkha, jese phano hinkha. Tabuk nwng aroni yakarna bagwi yapri senai. Yakarna bagwi de, se senai, se senai. Nwng sena nangnai. Tabuk nwng kwrwi hinjakha, bank balance kwrwi hinjakha. Hwnkhe nwng tabuk wngwi ma phunuk sinai. Wngwi ma phunuk sinai. Nwng o bwrwima o bono ma hamjak tongnai bo wngla bwle bo kaisa thangbai no chwrai no khali khe no, tei nwng bono nasing tongnai. Nwng bono nasing chini nini life loss wng thangnai. Nwng bwswk khlai manglak. Abono chwla, chwng chwla rok hamjak phano bwrwi thangkha mane thangkha no. Nwng bono tei kiphil ta mano ta muchung. Bo tei kiphil phai phano nwng bai tongya, kisa wng alo thang paijak rwnai. Haini bagwi no nwng je social media rwkha, abo to nini jephuru nwng hamjak tongo bwkha juk juk riwi mano muchungma rwkha. Tabuk kwtal khe yapri se. Ei, sanai, yapri da sanai. Tamo khe kaisa bwkhano kaisa manwi rwmaya do, nwng je kok sakha, ang bo kwbangma borok no sakha, nwng o khoroksa bwrwini bagwi tamo se kobor waisaui abo hai social media nukjagwi tongkha, nini image kharap wngo, nini career rok pai thangnai, omo hai rok sao tamo. Omo hai same abo jotono sao do. Haiphano ang bwkha se maniya wngwi tongo ang. Mane ang bo do bono pogwi thanani muchungo. Hwnkhe pogna sinani. Chwng porikha hwnkhe thaisa word no se mind o narwk maya do. Omo khe aswk story kolomma se, aswk bokhorogo waisa reels hai khe se phai uansukjak kha hwnkhe. Abo to abo kaisa abo to pale pongnai, ta khe ang kisa somoi nangnai abo tei. Nini tei tak tamo khlai tongmani? Iko ang khe ta tamo borokno help khlai tongo, hwnkhe kwbangma hospital o rok phai khe abo help khlai plus ang khoroksa nurse, nurse ni rules khai tongo, hwnkhe baireo khai tongo ta, part time khai tongmani, hwnkhe iko taga rok se tei phai kwlwgwi tong tong khe ang khaina rok nai tongo. Tei thang phidi baireo. Je jaga nwng part time job khlaio, kisa aro khlai phidi. Nwng a rang phaiya nwng bwrwi phaina phaina, jephru ni rang tongo bwrwi haino phai tongo. Ani uansukmani kaisa omo hai se do. Ang khe bono jesa phano na se nango, na se nango, na se nango. Abo hai bwkha kok sai tong do. Mane na se nango, obo hai. Mane ani je ang feel khai tongmani bo phaina hinma tongmani. Abo pura ang fail se wngkha. Abo kaisa film o tongo, samlaini abo khoroksa bwrwi no hamjakma se hamjak, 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 last o gwnang no mas maya le. Kaisa tamo dak ganda khamo. Ya ja kaisa bo to kaijak thang paikha, buma bo chajak ya nai ta, bon kai rok ta. Hai phano aboni pore bo kwbangma rang puisa jib khai thangkha, thangmani pore mas maliya. Abo hai rok wngkha, ang khe uansukha abo hai je ang sai tongkha hwnkhe, o bwrwi no se kiphilwi manano hinwi ang uansukmani tai hai hinwi lachiya kwrwi joto, joto channel o no borok ma khulugwi sachugo comment box khaijak suka. Kaisa kaisa ang to, kaisa news channel rogo hai samung khai ri bono help khai ri ba. Ah jaga rogo kok rok swngkha ani chehra phunukha hwnkhe na dem ta aswk. Bwrwini bagwi, bwrwi bai kharjaknai, musuk jat, swi jat rok kutukjakma ta sasidi. Ani comment kisa pori naigradi. Abo tongnai. Abo tabuk kwbangma hamjak sukha. Nwng nini bwrwi no yakar thangmani aboni twi rogo nwng kokthai rok sra swnamkha. Rwchapmung. Mane, omo hai kok kwbwi sai ri hinya diba? Amtwi rok. Mane, jemon toto, poem hai ta. Tongkhe khe sama. Kono swrwngjak ya ta khe. O je kaisa ani, ang je Madhu Debbarma bai je kok salaimani, a jagani clip naharwi khoroksa borok Kokborok masti hinwi. Bo a jaga naharwi kaisa gan swnamwi sikha. Tamni tabla rok tambai tamrok khailaiwi. Hwnkhe abo kwbangma ano abo hai se sahokha, hwnkhe ang khe saisuk maya bini gan bo ani tamrok khlai tong khe simi bo to kwbangma borokni khaio abo hai kaisa funny khaikha. Hwnkhe ano khoroksa bwrwi sano messenger twi rohoro. Abo nungya da hinwi swngo hai. Nani kha, nani ama khe tamo tung tang, tung tang, tung tang khaio. Tamo jani khe uansukno guitar rok tamrwi abo hai khai tongkha. Tei ang labla se khe do naiphai ta. Ang naiphai thwi nwng tamo ano omo hai rok na remove khe se khe do, remove khe se bono block khe rwkha. O bwrwi no ta. Hwnkhe tei khoroksa bwrwi rok rwchapjago khe ang online phaikhe kwbangma online phaikha. Emne ani o jaga o 5000 jona borok tongmani, mane friend ta pura pungjak. Aro bisingo ano 200 jona rok hai seng khaikha. O je kaisa ani o je gan swnamjak kwrwi da, aborokno 200 jona rok borok seng khaikha. Tabuk to paikha chwng tabuk kaisa news channel samung khai tongo na. Mane samung khai bono help se khai. O, joy help khai tamo nwng ang kha khlai nwng bo bai kisa close tabuk. Hwnkhe ang sina muchungmani. Ang nini video nukha, tamjani iko rujujak kahairok. Aborok hwnkhe, mane, no thumbnail o je rwmani, abo khai sabo dagi ani khlaimani. Abo khe dagiya do, mane kaisa chwng abo kaisa chwng tongthogwi khaima se. Abo hai chwng tongthokma se do abo. Mane chwng omo thumbnail o rwnani bagwi, borokno phunuknani bagwi abo ya chwng kaisa tongthogwi rwmani no chwng abo haino phunugo ta. Bui khe bo phunukya bwle chwng chwng phunugo. Je jorani news je aro khaimani ta. Nwng tei nugo jora news o tei mane nono bo nukha. Tei kaisa Lila. Lila je gari painani bagwi tei advertise khlaimani. A Lila khlaimani khe abo khe norok twlang naki company da Lila no twlang? Abo ang saimaya do, tamo khe Jora News no owner da, je Da Mongol. Bono swngjagwi sanai tai do. Amo nang, ya, borok. Nwng bo tongo. Ang tongo, ang tongo, borok bahai khe, mane contact rok wnglaikha, tamo salai, tamo rok wnglaikha, abo saimaya. Just bini, bo ano tamo mani khe aphuru, tamo sa bini khorang hamya, totra kaisa ser ser wngjagwi bini khorang paiya. Bo kok kisa himya tongkha ta, kisa pain wngkha tongkha tei throat o hwnkhe. Bono sao, kisa himdi nwng aro kisa swngdi hinwi sao. Kha swngna, mane kheno ang jokhon khaya. Amo swngma bagwi ang koi jona borok bai hinjak aswk ma. Nokni amo wngkhe se, tamo sanai short film se, abo se, nwngma bwrwini bagwi kobor se la, Devdas. Ang bo ma swng mano, abo saya man, tabuk abo saimaya. Nwng tabuk chini Da Mongol, Mongol bai, bini video nwng kwbangma nukha, hwnkhe Aro o iko da bui sama hai short film kahai sama, abo puila bahai khlai, mane script da? Script ya, script ya, chwng kunu saya do, chwng kunu saya. Je bo je phwrwngnai borok, je chwng to phwrwngya do, je sanai borok, bono amtwi khe sai rwkha hwnkhe chwng kunu phwrwngya abo. Abo ang phwrwngya. Mane script ya ta? Script ya, abo kunu script kwrwi ya do. Sana khe kwbangma tongo, pura short film kahai no. Mane last khe bahai ma thokjakma. Abo short film kahai khe ba script da, ma swngo ta chwng saimaya bwle. Je video khlainai, tisa ba simi saimano. Nainai rok saimaya. Script da wngkha, kubui da wngkha, chengra wngkha, saimaya. Yabono nwng le jora kolok samung khaya phano kisa tiya khaya ba. Ani Bwrwi abo ya. Kunu abo script haya to. Mane nwng sing saya, kwbangma borok no comment khai sai tongo, no omo short film se tamo tamo rok, tamo sanai vlog khai di, ano aphuru sai tongo le, nwng abo tisa ma sai vlog khai di, nwng actor na thang, aro vlog da khaina thang, omo hai rok chini borok rok chwngno onek comment khai kha, ta hai phano ang amtwi rok no reply riya ta, omo hai comment rok no ta. Hwnkhe omo hai kheno choli tongo tei. Hwnkhe tabuk nwng bini samung khlai tongo, je help khai tongo, nwng alada channel khainani bagwi? Alada channel. Alada channel. Jekunu channel ma khe khaio ang. Tang nwng phano ano sakha ani camera no phai di. Hwnkhe jekunu phano khai phai di, nok rokni phano jekunu ano kisa help khai phai di. Hwnkhe ang nono khainai abo. Abo definitely khainai. Tabuk hwnkhe nwng tabuk chini Mongol bai khe bo khe kunu contract rok sign rok kwrwi na hai? Abo tamo sign tongno sa, just ang bono help khaio de. Bo to saichung sibli onek borok bo kaham. Hwnkhe ang to bo bai no iko bo jekunu rugi rok bini oro contact khaio, hwnkhe ang to hospital ta bo bai ang sinilai, hospital bo je sinilai. Chwng tei kisa tabuk recently miya swkango GB ni gothona abo kubui da khe sai khe. O je GB ni gothona, o je Sombu Debbarma song. Ang bumung simi ta o GB o je wnglaimani. Je wnglaimani. Nwng bo nukha na abo? Nukha. Chwng ta Mongol bo thangwi tisa nukha. Last tamo ta chuwak rok nukgo. Abo kubui tamo puila khe sai khe. Abo kubui wngkha bo hai do. Sombu Debbarma no first nainai wngkha Jorani News. Plus bono obo hai idea rwnai, abo wngkha ani to, o je rugi rok nailainani hospital o, abo idea wngkha abo ani. Chwng puila abo ang bo omo hai samungo kwlwk hwndo, hwnkhe bini oro ang kaisa interview rwnani thangmani tai to. Hwnkhe thangmani somoio bini oro call kaisa phaio, ayang Rajwantwi phaisingo Pohor Debbarma hwnwi nwng nukha na. Rajwantwi Debbarma, Pohor Debbarma ta, hwnkhe twi o, omo hai o, pura sogwi tongo. Hwnkhe sogwi tongkha hwnkhe borok, chwng help nango, nokni help nango, kisa sir Mongol phaikhe. Hwnkhe ang bo a somoio bini nogo thangjak. Hwnkhe thangkha hwnkhe, bo sao ano, "Hwnkhe kaisa jaga thang phainai tamo khainai?" Ang to nini ani hamjakmani kok se bwkha se phatinai tongo. Ang tamo thangwi berai tongwi na ba? Hwnwi ang bono sakha, "Haiya kho, ayang phai nang khe nono twi sao na, nang khe nono nini bagwi sao na." Borok le ekdom urgent se. Nwng le hamjakma jaga se kwlwgwi tongo. Borok le thwinai se thangwi tongo, bwsa rok sokjagwi kisa help khai di hinwi sao. Da toni hinwi hinwi Rajwantwi thanglaikha, aphuru Modu khoroksa tongo. Thanglaimani bisingo hwnkhe o chwraino thang nugwi khe Pohor Debbarma 17 bosorni. Hwnkhe thang nugwi mani omo kosok, hwnkhe borok sao, hwnkhe ang borokno sajak bwla, ang baireo nurse khai phaijak, tabuk nogo phaimani, omo bwrwini problem wngwi nogo phaikha. Hwnkhe ang twi sakha hwnkhe borok aro thangkhe sai rwkha, bo omo hai bo mane clean rok khai mano, dressing rok khai mano kwchangni. Ma man ma khe ni, hwnkhe bithi rok swi rwdi hinwi sao, hwnkhe khata kaisa naharwi ang no bithi rok abo swi ya koi, patogwi rohorkha, boni kwchangni bithi rok twi phailaikha. Hwnkhe sini borok bono o je Pohor Debbarma cover khailaikha, o je help khainani bagwi lukurokno. Hwnkhe borok help bo mankha, joto lukurok bo bwkha gwnang ba, aphuru help khailaikha. Hwnkhe bini kwcharo akorok ta hamkha wngkha na ta. Hwnkhe thangwi naijakya kho ang. Hwnkhe aphuru ni simi bo chwng aro thangwi bini kwcharo ang dressing khai rwkha, bandage rok akorok khai khe rwkha. Hwnkhe koi din tongo pore khe kisa ram kwrak kha, hwnkhe kisa chikon wngkha hinwi kheno. Hwnkhe aboni pore khe bono phwrwng khe rwkha, jo bithi bai omo hai khe di, omo hai khe di, bono process ang phwrwngwi khe rwkha. Dressing khaina. Aro simi ang interview rwya de ba, interview bini channel o rwkha, hwnkhe Modu ni aro bo rwkha, je da Modu live o twi aro bo rwkha, rwmani pore khe chini aro kwbangma call phaikha. Call phaikha hwnkhe saboni phaikha, puila hwnkhe boni phaikha, tamo sanai, puila khe Boyar se. Tei masa Pohor accident wngwi phaijak, aboni pore Boyar phaikha, Boyar ni pore hwnkhe no Sombu. Aphuru Sombu chwng chwngno oro chwng video khai je kok samani, je ani ang je kok samani kwrwi rokno help khainani samani abo khwnawi, borok Jora News ni number rwjak bwla, hwnkhe Jora News no borok call khaikha. Call khaima pore khe Shyamnagar o sahoro hwnkhe chwng thanglaikha. Thanglaikha hwnkhe chini logi aphuru sir Doctor Biswajit bo tongo. Oh. Doctor Biswajit, bobo chwng bai baksa aphuru kaisa jaga ayang thanglaimani wngdo. Kaisa program tongo ayang side o no, Takarjala side o. Aro thangmani pore hwnkhe no, Shyamnagar hwnwi tongo ayang o, Takarjala sini na. Hwnkhe aro thang borok sao, chwngno kisa phainai phikiri, visit khai phikiri sir song hwnwi sao. Hwnkhe chwng thanglaikha, Jora News tongo, sir Doctor Biswajit tongo, angbo tongo, hwnkhe chini driver rok tongo, ta kaisa gari bai thanglaima ba. Hwnkhe thangwi nailaimani Pohor Debbarma ni wngtwi o, mane yang bo, yang khe to mane private part, private part ni yang kinaro khe pura songjak, bahan saka tei phatiwi kwtwi khai tongma ta. Mwnamwi tongkha ekdom, ekdom mwnamjak se, ulo hwnkhe bo chwngno nukha khe kabwi tongkha. Chwng bono o jaga kabdi kabdi rwna saya, no khe short film khaijak bai chwngno. Oi je Pohor, tamo mo Shambhu Debbarma, chwngno thangkha hwnkhe no nukha khe kabwi tongkha. Kabwi tongkha hwnkhe no Jora News mokolni muktwi kwlaikha. Ang khe yang chaknai. A somoi bini magi romya kha. Ang khe chaknai, hwnkhe Jora News o gana gana hai khe nai tongmani. Hwnkhe a jaga o bobo kap tongkha, mokolni muktwi thopsa thopnwi kwlaikha khe bono gosi rwkha. Chini logi Doctor Biswajit bo phaijak, tei ang Jora News bo khwnang bisingo nono hospital tamo thangnai GB hospital o hwnwi kok ri phaikha. Kok rimani pore hwnkhe Shambhu Debbarma ni bumani bo mwtwi yak phatiwi tamo bothrai thaiwi pura phanrok kogwi tongbaikha, kwtwi phaijak, omo hai kotorma pura sana kok kwrwi khe yak hai hai sing tongo. Hwnkhe bono bo twi phaikha, chwng bono bo kok rwkha nini nokno, buma bwsano chwng treatment khainai hwnwi sir Doctor Biswajit bo gosikha, thik ase, ang je nangsa ang chubanai norokno GB hospital khwnani bisingno talangnai, tabuk tamo mano hwnwi salaikha, horni bisingo aswk somoio chwng visit khaimani kisa hor wnglaikha. 7:30, 8ta bwkhang. Hwnkhe bo para borok masa phano help khainai kwrwi. Hwnkhe auto chalnai para rok to auto khungsa le tongna nango. Hwnkhe auto rokno chwng sainai khe sahogani hwnkhe borok mobile se kwrwi sahornai. Kwbangma borok chwng phone kaisa khe auto kaisa mano chwng rang ri rwnai wngya. Khwna phone tang lai sanai. Hwnkhe chwng Agartala phai paikha, Agartala phaimani pore hwnkhe chwng Nandanagar ni GB phaikha. Borok call khaikha, borok sa hwnkhe chwng tabuk ikoro sopaikha ang sao, Abinagar sopaikha ang sao, hwnkhe chwng hospital direct phaikha, aro hwnkhe malaikha. Hwnkhe borok kaisa Maruti van bai khe o je Shambhu Debbarma twi phailaikha, twi phaimani pore hwnkhe no romna se kwrwi, bini bwsala masa tongo okara, o Shambhu ni se bini dara ta, abo sulu phaiya romnani. Hwnkhe khoroksa driver bo abo romle romya, khe ang norok nukha na video rogo, ang ukulgo thangma romkha, hwnkhe yang chini sir rok Mongol bo ma romkha. Hwnkhe omo hai khe romya koi chwng puila hwnkhe emergency no talangkha, emergency talangwi bono o jaga bini kwsa waisa surukha. Surukmani pore hwnkhe bono kaisa glucose thepai rwkha, NS ta, normal saline rwkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng sister rokno koi khe request khaikha, sister chini patient kaisa ekdom kwrwi borok, chwng bono help khaina twi phaijak, norok kisa kaham khe nai. Naimani pore khe loge loge no bono PCM rok rwkha. Hwnkhe amo rwmani pore khe bini kisa omo sajakma rok komi baikha, komi baikha hwnkhe ward o shift khaikha MS o ta medical surgical o. Bono send khai rwkha, send khaimani pore hwnkhe aro sapta kaisa wngkha tongkha. Aboni pore hwnkhe no orthopedic ri rwkha, karon ah jaga thangwi kwbangma test khaikha. Ah jaga o ang bwswk kosto mankha, puilani simi admission o hoite bini pura test khainani, thwi test hindi, electrolytes hindi, bini AB hindi, abo hai rok kwbangma test khaibaikha. Hwnkhe test khaimani pore hwnkhe ah dino khe kebo se kwrwi khe chini sir Doctor Biswajit bo kwrwi, sir Mongol kwrwi, borok o jaga thangjak. Ang saichung no bono ah dino omo hai khaikha. Hwnkhe khaimani bisingo hwnkhe bini bupha, Shambhu ni bupha tabuk ani kunu bumung rok saya bwle bo. Bo wngya ani bumung se swngmaya khu. Hwnkhe ah somoi Shambhu ni bupha saimani tongo, ang saichung se ah jaga je khainai ta. Hwnkhe borok je kok rwmani borok to ang se onek borok kotor. Hwnkhe ang bono tamo sana ba, borok ano khaidi se ang khai ma tongkha, ang se khainani help khainani kok ta. Hwnkhe borok hwnkhe rang puisa rwnani, hwnkhe tei bithi rok akhorok rwnani, bithi rok painani khe rang puisa nangnai, kha rang puisa rok khe borok rinai tei, hwnkhe sir Biswajit bo rwkha, chini Jora News bo rwkha, hwnkhe abo hai khe rwi phailaimani ta, hwnkhe phailaimani bisingo tabuk mas kaisa kakha. Mas kaisa kakha, chwng aphuru bai mas kaisa kakha, mas kaisa kamani pore hwnkhe no Jora ni news le bwswk le thang ri manai no ta. Kaisa kaisa rugi no nai tongnani, nwng khoroksa borok daily charwi tongnai le hotel o mai charwi, bini bithi rok akhorok painani, bini gari bhara borok holnani, bumano bo treatment khai rok kha. Abo je bumani khe, je dressing khainai khe ang se khai rok. Ani jibono phano ang omo hai khe kebono phano ani bumano phano chang omo hai khaiya kho. Pura yak omo hai sokjak, doctor rok khe hain saka saka kaham khe khaiya. Ang saiman tong le, ang pura aroni medicine nawi pura saban bai suma hai khe pura suka, saban phena phena hai khe pura ah jaga ni gos nawi swprak kha. Rwmani bisingo salsa bai bini kwsa thepajagwi thangkha. Hwnkhe doctor rok je bithi swimani bang swimani tongo. O bithi swikhe normal bithi ta swidi sa, chini omo kaisa omo kwrwi borok doti hamma no. Hwnkhe ah jaga je plastic surgery ni doctor bai thangma laiwi, ah jaga thangwi ang bono sakha, omo hai bithi rok ta rwdi, hai normal rok ta rwdi, chwngno rwkha hwnkhe kisa mane ekdom high quality ni bithi rwdi. Jate hamnai jat, hwnkhe borok swi rwkha, thik ase, nono rwliya hinwi swi rwmani bithi bo chakha, loge loge nok thang ham tongwi kha, tabuk sombar bo ma ta, abo kaisa pala kaisa paikha. Aboni pore tamo wnglaikha, Somboni pura kwbangma test phaikha. Hwnkhe kaisa oro kok huijak tongo, chwng sa saya kho, Sombo wngkha khoroksa, tai bini bagwi chwng jora news hamya hwnjakha ba, ang sasinai ta tamni norok. Bono o tubuna phuru no ano khoroksa borok nugwi, borok to ano YouTube rogo nugwi sinikha, khoroksa borok khub bodrom borok no kuchuk kotorma khai ekdom khoroksa borok gentleman. Bo ano sao, norok Sombono tangmani se swkang bini kaisa kok khaijak nai khe sao. Inquiry khaikha swngo, investigation no nakha hinwi swngo. A borok ta, a bini bumung maliya bo tamo wngwi tongnai ano o jaga nukha. Naikhe bo sanai comment khainai. Bo sao ano, bo HIV manjak se hinwi. Nwng phano saimaya Sombo HIV manjak hinwi saida man maya. Obo haino tabuk Somboni buphano bo test khai naikha khe Somboni bupha bo HIV manjaknani abo kaisa positive no chance tongo. Abo tai hwnkhe ang tamo uansukha, thik ase. HIV bahai khe manjak, hwnkhe bo sao, chini bongparani borok khoroksa, o je bodorok borok ta, bo sao, mo chwrai drugs chanai se, bo injection riyo rw sao, drugs ni injection bo nao ta, hwnkhe ang sakha, thik ase, nakhai nakha, joto borok bul mano, thik ase, talni hamrwi de mano, HIV phano jesa phano wngthung, chwng bono talni hamrwi de mano, a kok se ani hinwi. Hwnkhe ang aphuru ani je tongnai chini sir Mongol bai sir Biswajit ang saya kota gari o. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang GB phaimani pore aphuru hwnkhe sir Mongol no sakha. Samani pore hwnkhe, aboni pore sir Biswajit no se saya HIV manjak hinwi ta. Olo khe ang bono sirwna bagwi je bini HIV positive ni test khainani bagwi sir Biswajit no yaphar hoka. Sir nwng kisa thang khainai gele hinwi. Thangwi phaimani bo sai phe bo nugwi phaikha test report mankha positive HIV. Hwnkhe bo aphuru bo saya khe no saya kho chwng lukurokno phunukya kho ta. Phunukya khe HIV positive rokno phatsa khe bai khe hamrwnai nwng sala. Ha hamno. Ang bwswk kosto khaikha. Ang suri HIV positive dongno ang kiri thangkha bwle. Ang test khaikha. Borok kwnwi test khainani ang si bwskango joto kisi tongo. Abo to bini sakni bemar. Je a incident abo wnglaimani, alada alada tei news channel rok thangwi cover khlaimani. Tei abo khai aro kaisa nukha je tabuk jora news ni owner Mongol ko pukhur phalwi chubanai samani abo kubui ya. Abo kubui ya. Abo tatal se na? Tatal se, je Somboni buphano, o je kok phwrwngnai, o TSR. TSR kaisa state rifle ni borok tong, bini gusti kudo. Hwnkhe bo puila o khe ang khe bono aphuru sakha, nwng puila o nini jati gusti aswk sogwi kwlai mwnamwi tong tongmani, nwng bahai khe thang nugwi ya, hinwi samani bo sao, ang bini para tongo. Para tongwi bo to phone bai le contact mano, jesa phano swng mano, ani dada ni bwsala bo ma hai, borok gusti se. Hwnkhe bo se oro phaiwi obo hai kok sapaio, tamoni hwnkhe borok chwngno ano sakha, chini da Mongolno bo sakha, norok to phai nai phaio, sir Biswajit hwnkhe tamni phaiya. Hwnkhe kok ta, hwnkhe chwng sakha bini bepar bo, chwng to nai tong le, GPay bo bini number rijak. Mongolni. Abo kaisa abono. Norok abono swngna nai na, abo clear khe rwna. Rugini riya kwrwi tam bagwi Mongolni GPay rikhe, Mongolni oro kwbangma bui rang brum brum khorai tongkha hinwi sao abo. A rang brum brum kunu ya. Nono ang tabuk lekhawi chwng update rwi tong le Mongol Koloi bo jibono rang chaya. Chwng gari bhara se bono puila phaiphuru se 1200 rohorkha. Aphuru ani pocket bo rang baijak, ani pocket ni 2000 moton bai khana somo chwng jaga o, ang tei swbailiya. Borok rwna GPay rwma je chini lukurok chubanai rok onek chubakha, tamo khe je chubanai borok. Bo bwswk 98 jona se chini borok. Chini borok koi jona tong Tripura o? Chini borok koi jona tong? Thani 10 lakh nugwi tei 15 lakh jora tei chini Tiprasa tong le. Amoni bisingo PhonePe, Google Pay use khainai 5000 lengnai. Smart mobile joto ni yago tong tabuk. Hingke a 5000 borok 1 taka phano ang aphuru request khe diba nung nukha video o, 1 taka no rwdi, khoksa rang rwdi, Sombo Debbarma chwng bachina rwmanai hinwi sama se. 5000 borok kaya, 100 jona se borok kaya bwla. A borok bwswk hwnba khoroksa rok 30 taka, 10 taka, 50 taka, bisi rok kha hwnmani no 1000. Abo khoroksa khoroksa se rok. Hingke tei rohorya, khoroksa borok 500 rok kha, khoroksa rok kha hingke tei kebo rohorya. Hingke Nini hisab o hingke tabuk Mongolni account o bui rang hoknani bwswk rok wngna? Abo bui rang rohormani do, tin jana patient tongkha, aphuru sak sak tong, o Pohor hinwi khoroksa accident wng phainai. Abo bo bini no? Bini no. Hwnkhe abo jotono mix khai se bini oro, bini oro bwsa hapaikha, 8000 ba 9000 hapaikha. 8000, 9000. 98 jona borok chubamani kintu, 98. Khoroksa 10 taka, 300 taka, 200 taka, 30 taka, 20 taka, 1 taka rok se rohornai tongo. Chini borok tabuk aswk tongkhu. Hwnkhe naidi, kwbangma borok chubanai borok khe chubai tongo, bo kwrwi phano mano, gwnang phano mano, obo hai ta. Hwnkhe nwng norok je samani, hwnkhe naidi, 8000 rang no tin jona patient no bak kha hwnkhe bomo hai. O je khoroksa boyar wng phaikhe bini bo ri rikha, kar jaga ni bono ek hapai to 8-9 hajar. Hwnkhe aro bisingo chwng o je boyar Debbarma hinwi lengwi tong tongphani chwng bono khe bini gari bhara chanani nwngnani bono ma rwo. Hwnkhe Pohorno bo, bono ma rwo. Hwnkhe chwng borok je help manwi tongmani jora news kisa help khaikha sai ma. Kebo news channel phaiwi o jaga obo hai khe na naiphaikha. News channel kunu gogoi sikha. Abo hapsini kok. Tabuk patient rokni GPay number eba account number ya, tamo bagwi Jora News ni. Iya, abo kaisa, iya, kaisa nini question na, amo no clear khe na. Nwng naidi, Sompu Debbarma, bini Aadhaar card se kwrwi, bini account boroni phainai. Buphani bo, buphani bo account kwrwi, mobile bo kwrwi to, thik ase, account kwrwi phano, mobile phano abo tongkha hwnkhe, account tongkha hwnkhe je bo GPay rok jesphano khainai. Tamo account number tongkha, account number direct rima tongmo. Chini borok hwnkhe je account o rang danani hwnkhe belai mane thukjago. Mane account o nwng IFSC number rwna nango. Aro hwnkhe phatsa khe GPay bai PPay rok bai tongo. Thik aro hwnkhe bongni kunu phano se kwrwi, smart mobile bo kwrwi, kunu phano kwrwi, Aadhaar card suri se kwrwi. Ayushman card bo khaijak kwrwi. Bini bithi puila puila paiphuru bwsa rang khoroksa kha Sombo. Bo tabuk chwngno sai tongo, ma hai Jora News ni tangnai ya, Jora News hwnkhe ang bo khobjago to aro. Hwnkhe borok tabuk chwngno kwbangma channel thangwi swngwi khe abono naiphaiya na. Hwnkhe naiphaiya. Hwnkhe Somon bo sai tongjak kha, nwng thik samani ban phalwi da hwnkha mo. A phalwi bono nainani samani abo totally abo soi soi ya. Tata. Tata, tata, tata. Abo hai kha. Hwnkhe chwng kwbangma kok salaiya, chwng khwnai mankha chini Prasantoni khuktwi bini hamjakmani kahini bo, bo bahai khe wngkha tei bo je o hamjakgwi kobol waijagwi social media video rimani yagulo bo tabuk kwtal khlaiwi move on khaisinai bini life. Bo kwtal khe alada yapri sesinai. Abo bo uansugwi tongo twrwk twrwk khlaiwi. Omo haino chwng jekunu borok hamjak kha khe kwlwgwi thango. Phiya phaina phuru twrwk twrwk abo kisa jora naharnai no. Hwnkhe chwng khwnai mankha tei bini bo o jephuru social media viral wngmani yagulo news channel rok bai samung khlaimani tei borokno chubamani chwng bo abono sai khna rikha. Tei je recently GB o je incident wngmani bo abo sakha bini side twi bwswk kubui abo je bo sajak norok bo khna khna. Tei alada khe tor tong abo chwng simiya. Hwnkhe norok bo khe nai tongdi salmung rok. Hwnkhe norok tini bagwi chwngno jotono hambai. Takhuk Prasantno bo hambai. Hambai da. Hambai.